Nyob zoo tsoom niam txiv neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws, peb tuaj ua si hiav txwv na. Rau siab ntso khwv, muaj ib hnub twg mam li coj koj mus saib dej hiav txwv los yog thaj les. Rau siab ntso khwv, muaj ib hnub twg mam coj koj mus noj cov kooj cwv loj loj puag pem hiav txwv. Ob, loj tiag tiag, niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Hiav txwv dej mas qab tsev tiag tiag. Tsim neej no peb los ua si xaus li no xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Vam thiab cia siab tias peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim lawm na. Thov nej mus pab kuv tiv tas pub rau kuv thiab, txawm tias peb tuaj ua si thaij tsis tshua zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib los txhob xav cas na. Es nyob hauv Thaib teb xwb yom, peb tuaj ua si ntawm dej hiav txwv los yog thaj les no ces kuj ze ze teb chaws Nplog thiab xwb na, ok. Es peb mam li soj qab tsib taug lwg lawm yav tom ntej, seb peb puas rov qab tau tuaj ua ke dua ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces tus niag los los ntawm no ces yog kuv niag poj niam los sis yog kuv niag niam tsev los. Peb mam sib ntsib dua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob.